Halo, apa kabar? Jumpa lagi bersama kami di channel Ikam from Bontang. Kali ini kita akan melihat sarang burung di samping rumah saya. Oke. Sarang burungnya di pohon mangga di depan ini. Kalau yang ini pohon ceri Barbados. Nih buahnya merah-merah. Ada banyak ini, warnanya sangat cantik, warnanya merah, hijau, orange tuh, dan banyak yang jatuh-jatuh buahnya, bisa dilihat tuh, warnanya jatuh-jatuh, banyak banget yang jatuh karena rasa buah dari ceri Barbados adalah tuh sampai jatuh-jatuh buahnya. Rasanya adalah asam, rasanya sangat kecut seperti belimbing wuluh. Ceri Barbados. Oke, langsung aja kita lihat sarang burungnya ada di pohon mangga ini. Sebenarnya di tempat ini sudah 3 kali sama ini burung bersarang di samping rumah saya. Yang 2 sebelumnya itu sarang burung terucuk, dan alhamdulillah semua anaknya berhasil netas dan terbang. Dan yang kali ini saya pikir itu sarang burung terucuk, ternyata sarang burung pipit. Oke, kita tengok ya ke atas. Ini sudah ada tangga saya sediakan. Nah, sarangnya seperti ini guys. Tuh. Ciri-ciri sarang burung pipit atau burung emprit itu sarangnya banyak, bergumpal, dan mempunyai bolongan kecil di tengahnya. Beda dengan sarang burung seperti terucuk, kutilang, dia mempunyai sarang hanya bulat separuh. Kalau yang ini bulatannya penuh dan di tengahnya ada lubang kecil untuk masuk ke dalam sarang. Dan sarangnya itu terdiri dari, yang paling ciri khasnya itu dari daun ilalang dan bunga ilalang. Jadi menggumpal seperti itu. Oke, kita cek ke dalam. Jadi ini sarangnya, dia ternyata belum menetas. Ini usianya baru 1 minggu. Ternyata masih 2 butir telur. Ini masih proses pengeraman, masih proses bertelur. Telur burung pipit itu biasanya jumlahnya ada 5-7 butir. Ini baru 2 butir telur. Mungkin sekitar 2 minggu lagi bisa menetas. Oke. Jadi bentuk sarang burung pipit itu terdiri dari rumput ilalang, daun ilalang, dan bunga-bunga rumput seperti ini. Ini bunga-bunga rumput, dan yang paling menonjol, yang paling sangat ciri khas dari sarang burung emprit atau burung pipit itu terdapat bunga ilalang. Jadi seperti ini bunga ilalangnya. Biasanya dia bawa bunga ilalang. Tuh. Sarangnya banyak. Dia tuh mirip sarang, seperti sarang tupai gitu. Nah. Oke, kita biarkan sampai menetas. Nah, ini sarangnya banyak banget, ini rumput-rumput. Oke, semoga bisa menetas dan bisa berkembang biak. Sampai jumpa.